อาจเป็นเพราะคุณสามารถส่งลูกเสืออินเดียมาให้ฉัน Chemotherapy had a slight chance to save him. His doctors sent Gustafsson to Farber's care in Boston. เคมีบำบัดมีโอกาสเล็กน้อยที่จะช่วยเขาได้แพทย์ของเขาส่งกุศลตาฟอร์สันไปดูแลฮาร์เปอร์ในบอสตัน Einar Gustafsson, though, was a mouthful of a name. Farber and Koster, แม้ว่า in ไอ a นอร์ flash กู of สตัฟสันเป็นชื่อหนึ่ง inspiration, คำ rechristened him Jimmy. ฮอปเดอร์และคอสเตอร์ได้แรงบันดาลใจในการแต่งตั้งจิมมี่ใหม่ให้เขาอีกครั้ง Koster now moved quickly to market Jimmy. On May 22, คอสเตอร์ได้ย้ายไปตลาด 1948, อย่างรวดเร็ว on จิ a มมี่ warm Saturday night in the Northeast, Ralph Edwards, the host of the radio show Truth or Consequences, interrupted his usual broadcast from California and linked to a radio station in Boston. เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2491 ในคืนวันเสาร์อันอบอุ่นทางตะวันออกเฉียงเหนือราฟอร์เอ็ดเวิร์ดพิธีกรรายการวิทยุ Truth ต่อ Consequences ได้ขัดจังหวะการออกอากาศตามปกติของเขาจากแคลิฟอร์เนียและเชื่อมโยงกับสถานีวิทยุในบอสตัน Part of the function of Truth or Consequences, Edwards began, is to bring this old parlor game to people who are unable to come to the show. ส่วนหนึ่งของการทำงานของความจริงหรือผลที่ตามมาเอ็ดเวิร์ดเริ่มต้นคือการนำกำห้องนั่งเล่นเก่านี้มาสู่ผู้คนที่ไม่สามารถมาแสดงได้ Tonight we take you to a little fellow named Jimmy. We are not going to give คืนนี้เราจะพาคุณไปหาเพื่อนตัวน้อยที่ชื่อจิมมี่ We are not going to give you his last name because he's just like thousands of other young fellows and girls in private homes and hospitals all over the country. Jimmy is suffering from cancer. เราจะไม่ให้นามสกุลกับคุณเพราะเขาเป็นเหมือนเพื่อนหนุ่มสาวและเด็กหญิงหลายพันคนในบ้านส่วนตัวและโรงพยาบาลทั่วประเทศฉันกำลังทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็ง He's a swell little guy, and although he cannot figure out why he isn't out with the other kids, he does love his baseball and follows every move of his favorite team, the Boston Braves. เขาเป็นคนตัวเล็กบวมโตและถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ไปกับเด็กคนอื่นๆแต่เขารักเบสบอลของเขาและติดตามทุกการเคลื่อนไหวของทีมโปรดของเขาอย่าง Boston Braves. Now, by the magic of radio, we're going to span the breadth of the United States and take you right up to the bedside of Jimmy, in one of America's great cities, Boston, Massachusetts, and into one of America's great hospitals. ด้วยความมหัศจรรย์ของวิทยุเราจะขยายความกว้างของสหรัฐอเมริกาและพาคุณขึ้นไปที่ข้างเคียงของจิมมี่ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งของอเมริกาบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์และเข้าไปในโรงพยาบาลที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของอเมริกา The Children's Hospital in Boston, whose staff is doing such an outstanding job of cancer research. Up to now, Jimmy has โรง not พยา heard บาล us. เด็กในบอสตันซึ่ง Give มี us เจ้าห Jimmy, น้าที่ปฏิ please. บัติงานด้านการวิจัยโรคมะเร็งอย่างดีเยี่ยมถึงตอนนี้จิมมี่ไม่ได้ยินเราเพราะจิมมี่ได้โปรด Then, over a crackle of static, Jimmy could be heard. จากนั้นได้ยินเสียงจิมมี่ Edwards, hi, Jimmy. This is Ralph Edwards of the Truth or Consequences radio program. I've heard you like baseball. ไม่มีคำพูดที่ร้อนแรงจิมมี่นี่คือรายการวิทยุของราฟอร์เอ็ดเวิร์ดแห่งความจริงหรือผลที่ตามมาฉันได้ยินมาว่าคุณชอบเบสบอล Jimmy, yeah, it's my favorite sport. จิมมี่ใช่มันเป็นกีฬาที่ฉันชอบ Edwards, it's your favorite sport. Who do you think is going to เอ็ด win เวิ the ร์ดเป็น pennant กี this ฬาโปรด year? ของคุณคุณคิดว่าจะชนะชายธงในปีนี้หรือไม่ Jimmy, the Boston Braves, I hope. ฉันหวังว่าจิมมี่ชาวบอสตันเบรฟ After more banter, Edwards sprung the parlor trick that he had promised. หลังจากเบนเดอร์มากขึ้นเอ็ดเวิร์ดผุดขึ้นมาในห้องนั่งเล่นที่เขาสัญญาไว้ Edwards, have you ever met Phil Macy? เอ็ดเวิร์ดคุณเคยเจอฟิลเมซี่ไหม Jimmy, no. Phil Macy, walking Jimmy in number. high, Jimmy. My name is Phil Macy. บอกเมซี่เดินร้อนจิมมี่
ฉันชื่อฟิลเมรี Edwards, what? Who's that, เอ็ Jimmy? ดเวิร์ดที่หนึ่ง Jim. นั่นใครนะจิมมี่ จิม Jimmy, gasping Phil Macy. Edwards, จิม and มี่ where ถอน is หาย he? ใจบินเมรี่ Jimmy, in my เอ็ด room. เวิร์ดและเขาอยู่ที่ไหน Edwards, well, จิมมี่อยู่ what ใน do ห้อง you ของ know? ฉัน Right here in your hospital room, ยังไม่ Phil มีข้อ Macy ความ from แล้ว Berlin, คุณรู้อะไร Illinois. ไหม Who's the best home run hitter คุ on ณ the อยู่ team? ในห้องพยาบาลของ Jimmy. คุณฟิลเมรีจากเบอร์ลินอิลลินอยส์จิมมี่นักเตะโฮมรันที่ดีที่สุดในทีม Jimmy, Jeff Heath. จิมมี่ Heath entered the room. Edwards, เขา who's เข้าไป that? ในห้อง Jimmy. Jimmy, เอ็ด Jeff. เวิร์ดนั่นใครนะจิมมี่ As Judy, Jimmy gasped, Jeff ฟัน player ทันต after คาต player filed into his room bearing T-shirts, signed baseballs, game tickets, and caps. ขณะที่จิมมี่อ้าปากค้างผู้เล่นตามหลังผู้เล่นเข้ามาในห้องของเขาพร้อมทั้งเสื้อยืดเบสบอลพร้อมลายเซ็นตัวเกมและหมวกแก๊ป Eddie Stanky, Bob Elliott, Earl Torgeson, Johnny Sane, Alvin Dark, Jim Russell, Tommy Holmes. A piano was wheeled in. บอบเบลี่เอิร์ธ The Braves struck up the ทอมมี่ song. เซนแอลวินด็อกจิมรัสเซลทอมมี่โฮมส์ตัวเหม็นรู้ไหมถูกล้อเข้าแล้วผู้กล้าได้ร้อ The งเพล Braves ง struck up the song, accompanied by Jimmy, who sang loudly and enthusiastically off-key. จิมมี่ผู้กล้าขึ้นเพลงพร้อมกับจิมมี่ผู้ร้องเสียงดังอย่างกระตือรือร้น Take me out to the ball game, take me out with the crowd. Buy me some peanuts พา and ฉันไป Cracker ที่ Jack. เกมบอล I พา don't ฉันอ care อก if ไป I พร้อม never กับ get ฝูง back. ชน The crowd in Edwards' ซื้อ studio ถั่วลิ cheered, สงและแคร some กเกอ noting ร์ the แจ็คให้ poignancy of ฉั the น last ไม่ line. สนหรอก Many ว่าฉัน nearly moved จะ to ไม่มีวัน tears. กลับมา At ฝูงชนในสตูดิโอของเอ็ดเวิร์ดส่งเสียงเชียร์บางคนสังเกตเห็นความขมขื่นของบรรทัดสุดท้ายหลายคนแทบน้ำตาซึม the end of the broadcast, the remote link from Boston was disconnected. Edwards paused and lowered his เมื่อสิ้น voice. สุดการออกอากาศลิงก์ระยะไกลจากบอสตันถูกตัดการเชื่อมต่อเล็กที่สุดแล้วลดเสียงลง Now listen, folks. Jimmy can't hear this, ตอนนี้ can บาง he? คน We're not using เรา any ไม่ได้ยินสิ่ photographs ง of นี้ him, ใช่ไหม or using his full name, or he will know about this. Let's make Jimmy and thousands of เราไม่ boys ได้ and ใช้รู girls ป who ถ่าย are ของเขา suffering หรื from อใช้ cancer ชื่อ happy เต็ม by ของ aiding เขา the มิฉะ research นั้น to เขา help จะ find รู้ a เรื่อง cure for นี้ cancer in children. เพื่อให้จิมมี่และเด็กชายและเด็กหญิงหลายพันคนที่ทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งมีความสุขโดยการกินผลการวิจัยเพื่อช่วยในการรักษาโรคมะเร็งในเด็ก Because by researching children's cancer, we automatically help the adults and stop it at the outset. เพราะการค้นคว้าเกี่ยวกับมะเร็งในเด็กเราจะช่วยเหลือผู้ใหญ่โดยอัตโนมัติและหยุดมะเร็งตั้งแต่เริ่มแรก Now we know that one thing little Jimmy wants most is a television set to watch the baseball games as well as hear them. ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่จิมมี่ต้องการมากที่สุดคือโทรทัศน์เพื่อดูเกมเบสบอลและฟังพวกเขา If you and your friends send in your quarters, dollars, and tens of dollars tonight to Jimmy for the Children's Cancer Research Fund, and over $200,000 is contributed to this worthy cause. หากคุณและเพื่อนของคุณส่งเงินที่พักของคุณเงินดอลลาร์และ$10ถูกปฏิเสธไปยังจิมมี่สำหรับกองทุนวิจัยมะเร็งเด็กและเงินมากกว่า$200,000มีส่วนสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่านี้ We'll see to it that Jimmy gets his television set. เราจะมาดูกันว่าจิมมี่จะได้เครื่องรับโทรทัศน์ของเขา The Edwards broadcast lasted 8 minutes. Jimmy spoke 12 การ sentences ออก and อากาศ sang คำ one เด่นกิน song. เวลา The word นา swell ที was used 5 times. เราพูด 12 Little ป was ระโย said ค of Jimmy's และร้องเพลง cancer. 1 เพลง It lurked unmentionably in the หัวหน้าฝรั่ง background, เศสชาย the 5 ghost ครั้ง in the hospital room. The public มีคนพูดถึงมะเร็งจิมมี่เขาได้เรียนรู้ว่าเบื้องหลังผีในห้องพยาบาลนั้นน่ายกย่องขนาดไหน ประชาชนก็ได้ The public response was staggering. Even before the Braves had การ left ตอบส Jimmy's นอง room ของป that ระชาชน evening, ก็สาย donors had begun to line up outside the lobby of the Children's Hospital. และก่อนที่พวกเบรฟจะออกจากห้องของจิมมี่ในเย็นวันนั้นบรรดาช่างก่อสร้างได้เข้าแถวรอที่ด้านนอกล็อบบี้ของโรงพยาบาลเด็กแล้ว Jimmy's mailbox was inundated with postcards and letters, some of them addressed simply to Jimmy, Boston, Massachusetts.
Some sent dollar bills with กล่ their องจดห letters มาย or จิมมี่ wrote เซ็น checks. ไปด้วยไปรษณี Children ย mailed บัตร in pocket และ money จดห in มาย quarters ซึ่งบางกล่อง and dimes. ก็ส่งถึงจิมมี่บอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์บางคนกล่าวว่าธนบัตรดอลลาร์พร้อมจดหมายหรือเช็คโรดเบย์ก่อส่งเงินค่าขนมในหอพักและค่าไดม์ The Braves pitched in with their own contributions. By May 1948, เงินเบรฟส์เข้า the มามีส่วนร่วมด้วย $20,000 ตัว mark ของพว set กเขา by เอง Koster had long been surpassed. More than $231,000 had rolled in. พฤษภาคม 1948 เครื่องหมาย $20,000 ที่กำหนดโดยคอสเตอร์นั้นเหนือกว่ามานานแล้วเงินกว่า 231,000 เหรียญสหรัฐพุ่งเข้ามา Hundreds of red and white tin cans for donations for the Jimmy Fund were posted outside baseball games. หลายร้อยคนเขียนเหมือนกระป๋องดีบุกเพื่อบริจาคให้กับกองทุนจิมมี่ถูกโพสต์นอกเกมเบสบอล Cans were passed around in film theaters to collect dimes and quarters. Little league players in กำ baseball ไรถูกส่ง uniforms ไป went door to รอบ door ๆ with ในโรงภาพ collection ยนตร์ cans เพื่ on อรวบรวมสลิ sweltering ป summer และไตรมาส nights. Jimmy days were held in the ผู้ small เล่น towns ในชุด throughout. เบสบอลไปที่ประตูจอร์เจียพร้อมกับกระป๋องสะสมในคืนฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าว 3 วันถูกจัดขึ้นในเมืองเล็กๆตลอด New England. Jimmy's promised television, New a black England. and white set with a 12-inch screen set into a wooden box. Arrived จิมมี่สัญญาว่าโทรทัศน์ขาวดำที่ส่งมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วที่จัดวางในกล่องไม้มาถึงแล้ว arrived and was set up on a white bench between hospital beds. มาถึงและถูกจัดวางบนม้านั่งสีขาวระหว่างเตียงของโรงพยาบาล In the fast-growing, fast-consuming world of medical research in 1948, the $231,000 raised by the Jimmy Fund was an impressive, but still modest sum enough to build a few floors of a new building in Boston. ในโลกแห่งการวิจัยทางการแพทย์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วและสิ้นเปลืองอย่างรวดเร็วในปี 2491 เงินจำนวน $231,000 ที่กองทุนจิมมี่ระดมทุนได้นั้นเป็นจำนวนเงินที่น่าประทับใจแต่ก็ยังพอประมาณซึ่งเพียงพอที่จะสร้างอาคารใหม่ในบอสตันไม่กี่ชั้น But far from enough to build a national scientific edifice against cancer. แต่ยังห่างไกลจากความสามารถในการสร้างส่วนต่อประสานทางวิทยาศาสตร์ระดับชาติเพื่อต่อต้านมะเร็ง In comparison, in 1944, the Manhattan Project spent $100 million every month at the Oak Ridge site. In 1948, ในการเปรียบ Americans เทียบ spent ใน more ปี than 1944 โครงการแมน $126 million ฮัตตันใช้ on เงิน Coca-Cola $100 alone. ล้านทุกเดือนที่ไซโอเกริด 1948 ชาวอเมริกันใช้เงินมากกว่า$126 ล้านไปกับโคคาโคล่าเพียงลำพัง But to measure the genius of the Jimmy campaign in dollars and cents is to miss its point. For Farber, the Jimmy แต่ Fund เพื่อวัดความ campaign อัจฉ was ริ an ยะของ early แคมเปญ experiment จิ to มมี่ building of เป็น another ดอลลา model. ร์และรู้สึกว่าพลาดประเด็นไป นักแสดงของแคมเปญจิมมี่ฟันด์คือการทดลองในช่วงแรกๆซึ่งเป็นการสร้างแบบจำลองอีกรูปแบบหนึ่งที่ The campaign against cancer, Farber learned, was much like a political campaign. It needed icons, mascots, images, slogans, the strategies of advertising as much as the tools of science. การรณรงค์ต่อต้านมะเร็งบังเอิญได้เรียนรู้เหมือนกับการรณรงค์ทางการเมืองมันต้องการไอคอนมาดขอต่อรูปภาพสโลแกนกลยุทธ์การโฆษณามากเท่ากับเครื่องมือของวิทยาศาสตร์ For any illness to rise to political prominence, it needed to be marketed, just as a political campaign needed marketing. A disease needed to be transformed สำหรับ politically ความเจ็บ before ป่วย it could ใด be ๆที่ transformed จะมีชื่อเสียง scientifically. ทางการเมืองจำเป็นต้องทำการตลาดเช่นเดียวกับการรณรงค์ทางการเมืองที่จำเป็นต้องมีการตลาดจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก่อนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทางวิทยาศาสตร์ If Farber's antifolates were his first discovery in oncology, then this critical truth was his second. It set off a seismic สาร transformation ต้าน in โฟ his แรก career ของ that ชาว would far นาเป็น outstrip his การค้นพบครั้ง transformation แรก from ข a องเขา pathologist ใน to ด้าน a บิโล leukemia วิทยา doctor. จากนั้นความจริงที่สำคัญของเขาคือสิ่งที่สองของเขามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินไหวในที่ทำงานของเขาที่จะก้าวล้ำหน้าการเปลี่ยนแปลงของเขาจากนักพยาธิวิทยาไปเป็นด็อกเตอร์ This second transformation from a clinician into an advocate for cancer research reflected the transformation of cancer itself. การเปลี่ยนแปลงครั้งที่2จากแพทย์เป็นผู้สนับสนุนการวิจัยโรคของมะเร็งสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของมะเร็งเอง
The emergence of cancer from its basement into the glaring light of publicity would change the trajectory of this story. It is การเกิดขึ้นของมะเร็งจากห้องใต้ดินสู่แสงจ้าของการประชาสัมพันธ์จะเปลี่ยนวิถีของเรื่องนี้เขาเปลี่ยน the house that Jimmy built. บ้านที่จิมมี่สร้างขึ้น Etymologically, patient means suffer er. It is not suffering as such that is most deeply feared but suffering that degrades. มิใช่ทุกอย่างสุดวิสัยแต่เป็นทุกข์ที่ทำให้เสื่อมทรามลง Sydney Farber's entire purpose consists only of hopeless cases. วัตถุประสงค์ทั้งหมดของเกษตรกรในซิดนีย์ประกอบด้วยเท่านั้นกรณีที่สิ้นหวัง There was a time when Sydney Farber had joked about the smallness of his laboratory. มีช่วงเวลาที่ซิดนีย์ฟาร์เบิร์ตพูดติดตลกเกี่ยวกับความเล็กของห้องทดลองของเขา One assistant and 10,000 mice, he had called it. In fact, his entire medical life could have been measured in single digits. One room, the อันที่ size จริง of a ชีวิตทาง chemist's การแพท closet, ย์ทั้งหมดของเขา stuffed into สา the มารถวัด basement เป็น of a ตัวเลขเดียว hospital. ได้ห้องหนึ่งขนาดเท่าตู้เสื้อผ้าของนักเคมีติดอยู่ในห้องใต้ดินของโรงพยาบาล One drug, aminopterin, which sometimes briefly extended the life of a child with leukemia. One remission in 5, ยาตัวห the นึ่งชื่อ longest lasting no longer than 1 year. ซึ่งบางครั้งช่วยยืดอายุของเด็กที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ชั่วครู่หนึ่งการให้อภัยใน5ซึ่งยาวนานที่สุดไม่เกิน1 ปี By the early months of 1951, however, Farber's work was growing exponentially, moving far beyond the reaches of his old laboratory. อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปี 1951 งานของบาร่าเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณก้าวไปไกลเกินกว่าห้องปฏิบัติการเก่าของเขา His outpatient clinic, thronged by parents and their children, had to be moved outside the hospital to larger quarters in a residential apartment building on the corner of Binney Street and Longwood Avenue. But even the new clinic คลินิกผู้ป่วยนอกของเขาซึ่งเต็มไปด้วยพ่อแม่และลูกๆของพวกเขาต้องย้ายออกนอกโรงพยาบาลไปยังห้องพักขนาดใหญ่ในอาคารอพาร์ตเมนต์พักอาศัยที่มุมถนนเบนนีเอทีและลองวูดเวย์แต่แม้กระทั่งคลินิกใหม่ But even the new clinic was soon overloaded. The inpatient wards แต่ at ถึงกระนั้นคลินิ Children's กใหม่ had ก็ล้ also นมือ filled up quickly. Since Farber was considered an ผู้ป่วยใน intruder ที่ by Children's many ก็ of the เต็มอย่างรวดเร็วเช่น pediatricians กัน at Children's, increasing ward space within the hospital was เนื่องจากฟาเบอร์ได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้บุกรุกโดยกุมารแพทย์หลายคนในหอผู้ป่วยเด็กที่เพิ่มขึ้นพื้นที่ภายในโรงพยาบาลจึงกลายเป็น out of the question. Most of the doctors ออกจาก thought him คำถาม conceited and inflexible, a hospital volunteer recalled. At Children's, แพท even ย์ส่วน if ใหญ่ there คิ was ดว่า space for a เขา few ยอ of มรั his บ bodies, และมองไม่ there was เห็น no อา more สา space ส for มัคร his ของโรงพ ego. ยาบาลเล่าเด็กๆแม้ว่าจะมีที่ว่างสำหรับร่างกายบางส่วนของเขาแต่ก็มีพื้นที่สำหรับอัตราของเขามากขึ้น Isolated and angry, Farber now threw himself into fundraising. He needed an entire โดดเดี่ยว building to และโกร house ธ all เคือง his บำเพ็ญตอนนี้ patients. ทุ่มตัวเองในการระดมทุนเขาต้องการอาคารทั้งหลังเพื่อรองรับความอดทนทั้งหมดของเขา Frustrated in his efforts to galvanize the medical school into building a new cancer center for children, he launched his own effort. He would build a hospital in เขา the ผิดหวั face งใน of a ความพยายาม hospital. กระตุ้นโรงเรียนแพทย์ให้สร้างศูนย์มะเร็งแห่งใหม่สำหรับเด็กเขาจึงเริ่มความพยายามของตัวเองคุณจะสร้างโรงพยาบาลต่อหน้าโรงพยาบาล Emboldened by his early fundraising success, Farber devised ever larger drives for research money, relying on his glitzy retinue of Hollywood stars, political barons, sports celebrities, and money makers. ด้วยความสำเร็จในการระดมทุนในช่วงแรกของเขาฮาร์เบิร์ตได้คิดค้นแรงผลักดันที่มากขึ้นสำหรับเงินวิจัยโดยอาศัยรายได้อันหรูหราของเขาจากดาราฮอลลีวูดยักษ์ใหญ่ทางการเมืองคนดังด้านกีฬาและผู้ทำเงิน In 1953,
when the Braves franchise left Boston for Milwaukee, Farber and Costner successfully approached the Boston Red Sox to make the Jimmy Fund their official charity. ในปีค.ศ. 1953 เมื่อแฟรนไชส์เบรดออกจากบอสตันไปยังมิลวอกกี้ ฟาร์เบอร์และคอสเตอร์ประสบความสำเร็จในการติดต่อกับบอสตันเรดซ็อกซ์เพื่อให้มูลนิธิจิมมี่ฟันด์เป็นองค์กรการกุศลอย่างเป็นทางการ Farber soon found yet another famous recruit, Ted Williams, a young ball player of celluloid glamour who had just returned after serving in the Korean War. In August 1953, the Jimmy Fund planned a welcome home, Ted. ในไม่ช้าบาร์บาราก็ได้พบกับผู้มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งชื่อเท็ดวิลเลียมนักเล่นบอลสาวที่มีความเย้ายวนอุ่นใจแบบเซลลูลอยด์ที่เพิ่งกลับมาหลังจากรับใช้ในสงครามเกาหลีในเดือนสิงหาคมค.ศ. 1953 กองทุนจิมมี่วางแผนต้อนรับกลับบ้านเท็ด Party for Williams, a massive fundraising bash with a dinner billed at $100 per plate that raised $150,000. ปาร์ตี้เพื่อวิลเลียมระดมเงินก้อนโตด้วยอาหารค่ำที่เรียกเก็บเงิน$100ต่อจานซึ่งหาเงินได้$150,000 By the end of that year, Williams was a regular visitor at Farber's clinic, often trailing a retinue of tabloid photographers seeking pictures of the great ball player with a young cancer patient. ภายในสิ้นปีนั้นวิลเลียมเป็นแขกประจำที่ฟาร์เมอร์สคลินิกซึ่งมักมีรายรับตามหลังของช่างภาพแท็บลอยด์ในการค้นหารูปภาพของนักเล่นบอลที่ยอดเยี่ยมกับผู้ป่วยมะเร็งรุ่นเยาว์ The Jimmy Fund became a household name and a household cause. A large, white กองทุน piggy จิมมี่ bank กลา for ยเป็นชื่อ donations. ครัวเรือนและค่าใช้จ่ายของครัวเรือนกระปุกออมสินสีขาวขนาดใหญ่สำหรับบริจาคShaped like an enormous baseball, was placed outside the Statler Hotel. Advertisements for the เธอต้องการ Children's วางรูป Cancer เบส Research บอล Fund ขนาด were ใหญ่ไว้ plastered นอกโรง across แรม billboards แต่ throughout ทาวเวอร์ Boston. Countless red and white โฆษณา collection สำหรับกองทุนวิ canisters จัยโร called คมะเร็งของเด็กถูกฉาบไว้ตามป้ายโฆษณาทั่วบอสตันนายทุนทางแดงขาวเรียกว่า Jimmy's cans sprouted up outside movie theaters. Funds poured in from จิมมี่ sources สามารถ large งอก and ขึ้นนอกโรง small, ภาพยนตร์ได้ $100,000 from the NCI, $5,000 from a bean supper in Boston, $111 from a กีฬาแสนสนุกจากแหล่งต่างๆทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก$100,000จากเคนซีไล$5,000จากอาหารมื้อเย็นถ่วนในบอสตัน$111.00จากมัน lemonade stand, a few dollars from a children's circus in New Hampshire. น้ำมะนาวยืนไม่กี่$จากละครสัตว์สำหรับเด็กในมณฑลรัฐนิวแฮมป์เชียร์ By the early summer of 1952, Farber's new building, a large, solid cube perched on the edge of Binney Street, just off Longwood Avenue, was almost ready. ในช่วงต้นฤดูร้อนปี1952อาคารใหม่ของบาบาน่าซึ่งเป็นก้อนแข็งขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมถนนเบนนีใกล้กับถนนลองวูดเกือบจะพร้อมแล้ว It was lean, functional, and modern, self-consciously distinct from the marbled columns and gargoyles of the hospitals around it. มันมีลักษณะเพรียวบางใช้งานได้จริงและทันสมัยแตกต่างจากเสาหินอ่อนและกรอบกลิ่นของโรงพยาบาลที่อยู่รอบๆอย่างมีสติ One could see the obsessive hand of Farber in the details. สามารถเห็นมือที่ครอบงำของชาวนาในรายละเอียด A product of the 1930s, Farber was instinctively frugal. You can take the child out of the depression, but you can't take the depression out of the child, Leonard Lauder liked to say about his generation, but with Jimmy's clinic. ผลิตภัณฑ์ของ1930 เดสบอกเงินนั้นไร้ผลโดยสัญชาตญาณคุณสามารถพาเด็กออกจากภาวะซึมเศร้าได้แต่คุณไม่สามารถขจัดภาวะซึมเศร้าออกจากเด็กได้ลีโอนาร์ด ลอเดอร์ชอบพูดเกี่ยวกับรุ่นของเขาแต่กับคลินิกของจิมมี่ Farber pulled out all the stops. The wide cement steps leading up to the front foyer graded by only an inch,
so that children could easily climb them, were steam-heated against the brutal Boston blizzards that had nearly stopped Farber's work 5 winters before. Upstairs, the คนผิว clean, ขาวเป็นขั้นบันได well-lit ใหญ่ waiting room ที่ had นำไปสู่ห้องโถงด้านหน้าโดยให้คะแนนเพียงนิ้วเดียวเพื่อให้เด็กๆปีนขึ้นไปได้อย่างง่ายดายที่ซึ่งไอน้ำร้อนจากพายุหิมะในบอสตันที่โหดเหี้ยมซึ่งเพื่อทำให้ช่างตัดผมหยุดทำงานเมื่อ5 ฤดูหนาวก่อนชั้นบนสะอาด Upstairs, ในขณะที่ห้ the องรองมี clean, ไฟ well-lit waiting room had whirring carousels and boxes full of toys. A toy electric ชั้น train, บนห้องรอง set ที่สะอา into ด a stone และสว่าง mountain, ไสวมี chugged ม้า on หมุน its tracks. และกล่องที่เต็มไป A ด้วยของ television เล่น set ที่น่า was กังวล embedded on the face of the model กองบรรณา mountain. ธิการรถไฟไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในภูเขาหินที่อยู่บนรางรถไฟเครื่องรับโทรทัศน์ถูกฝังอยู่บนใบหน้าของโมเดลมังเทิร์นIf a little girl got attached to a doll, Time reported in 1952, she could keep it, there were more where it came from. A library was filled ถ้า with เด็กหญิง hundreds ตัว of เล็ก books, ๆติดอยู่ 3 กับตุ๊ก rocking ตาเวลา horses, รายงาน and ปี 2 bicycles. 1952 เธอสามารถเก็บไว้ได้มีมากขึ้นที่มันมาจากห้องสมุดเต็มไปด้วยหนังสือหลายร้อยเล่มม้าโยก3 ตัวและจักรยาน2 คัน Instead of the usual portraits of dead professors that haunted the corridors of the neighboring hospitals, Farber commissioned an artist to paint full-size pictures of fairy book characters Snow White, Pinocchio, and Jiminy Cricket. แทนที่จะเป็นภาพเหมือนปกติของอาจารย์ที่เสียชีวิตซึ่งตามหลอกหลอนตามทางเดินของโรงพยาบาลใกล้เคียงฟังเดินมอบหมายให้ศิลปินวาดภาพขนาดเต็มของตัวละครในเทปโพนิยายเรื่อง Snow White, Pinocchio และ Jiminy Cricket It was Disney World fused with CA&C Ireland. มันคือดิสนีย์เวิลด์ที่หลอมรวมกับ CA และ C เอร์แลนด์ The fanfare and pomp might have led a casual viewer to assume that Farber had almost found his cure for leukemia, and the brand new clinic was his victory lap. การประโคมและการสูบฉีดอาจทำให้ผู้ชมทั่วไปคิดว่าฟาเบอร์เกือบจะพบวิธีรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวของเขาแล้วและคลินิกใหม่เอี่ยมก็เป็นชัยชนะของเขา But in truth his goal, a cure for leukemia, still eluded him. His Boston group แต่ had ใน now ความเป็น added จริง another เป้าหมาย drug, นี้การรั a กษาโรค steroid, มะเร็งเม็ด to their เลือดขาว anti-leukemia ยังคงหลบ regimen, เลี่ยงเขา and by assiduously combining ตอนนี้กลุ่มที่อดอาหารของเขาได้เพิ่มยาอีกตัวหนึ่งเข้าไปนั่นคือสเตียรอยด์ในการต่อต้านมะเร็งเม็ดเลือดขาวและโดยการรวมตัวกันอย่างขยันขันแข็ง steroids and antifolates. The remissions had been stretched out by several months. But despite the most สเตีย aggressive รอยด์ therapy, และสารต้าน the โฟแรกการ leukemia ให้อ cells ภัยได้รับ eventually การยื grew ดออกไป resistant หลาย and เดือน recurred, often furiously. แต่ถึงแม้จะมีการรักษาที่ก้าวร้าวที่สุดแต่ในที่สุดเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวก็เริ่มดื้อยาและเกิดซ้ำซึ่งมักจะโกรธจัดที่ The children who played with the dolls and toy trains in the bright rooms downstairs were inevitably brought back to the glum wards in the hospital, delirious or comatose and in terminal agony. เด็กกอที่เล่นกับคันเหยียบและรถไฟของเล่นในห้องสว่างสดใสที่ชั้นล่างถูกพาก็รับไปที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยอาการเพ้อหรือหมดสติและความเจ็บปวดภายใน One woman whose child was treated for cancer in Farber's clinic in the early 50s wrote, "Once I discover that almost all the children I see are doomed to die within a few months." ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลูกได้รับการรักษาโรคมะเร็งในคลินิกของเกษตรกรในช่วงต้นทศวรรษ 50 เขียนเมื่อฉันค้นพบว่าเด็กเกือบทั้งหมดที่ฉันเห็นจะต้องตายภายในเวลาไม่กี่เดือน I never cease to be astonished by the cheerful atmosphere that generally prevails. True, upon ฉันไม่ closer เคยหยุดคิด examination, จะประหลาดใจ the กับบ parents' บรรยา eyes กาศ look ที่ร่าเริง suspiciously ซึ่ง bright โดย with ทั่วไป tears มีอยู่ shed and unshed. เมื่อตรวจดูอย่างใกล้ชิดดวงตาของผู้ปกครองดูสดใสด้วยน้ำตาที่ไหลและไม่โกรธดังนั้น Some of the children's robust looks, I find, are owing to one of the anti-leukemia drugs that produces a swelling of the body.
ฉันพบว่ารูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งของเด็กบางคนนั้นเกิดจากยาต้านมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายบวม And there are children with scars, children with horrible swellings on different parts of their bodies, children missing a limb, children with shaven heads, looking pale and wan, clearly as a result of recent surgery. และมีเด็กที่มีแผลเป็นเด็กที่มีอาการบวมอย่างรุนแรงตามส่วนต่างๆของร่างกายเด็กขาดแขนขาเด็กที่โกนหัวดูซีดและวันเห็นได้ชัดจากการผ่าตัดเมื่อเร็วๆนี้ Children limping or in wheelchairs, children coughing, and children emaciated. เด็กเดินกับผลหรือนั่งรถเข็นเด็กไอและเด็กผอมแห้ง Indeed, the closer one looked, the more sharply the reality hit. Ensconced in his new, อันที่จริงยิ่งค airy นดูใกล้ building, มากเท่าไหร่ with ความ dozens เป็น of จริง assistants ก็ยิ่งพุ่ง swirling เข้าหา around มากขึ้น him, เท่านั้น Farber must have been haunted by that inescapable fact. บาร์บาราต้องถูกหลอกหลอนด้วยความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่แฝงตัวอยู่ในอาคารโปร่งใหม่ซึ่งมีผู้ช่วยหลายสิบคนอยู่รอบตัวเขา He was trapped in his own waiting room, still looking for yet another drug to eke out a few more months of remission in his children. His patients. เขาติดอยู่ในห้องรอของตัวเองยังคงมองหายาอีกตัวหนึ่งเพื่อกินยาบรรเทาอาการให้ลูกๆหายอีก 2-3 เดือนคนไข้ของเขา Having walked up the fancy steamed stairs to his office, having pranced around on the musical carousel and immersed themselves in the cartoonish gleam of happiness, would die. เมื่อเดินออกจากบันไดสไตล์อันหรูหราไปยังห้องทำงานของเขาเดินเล่นไปรอบๆบนม้าหมุนดนตรีและดำดิ่งสู่ความสุขในการ์ตูนลาก่อน Would die, just as inexorably, of the same kinds of cancer that had killed them in 1947. จะตายอย่างไม่หยุดหย่อนด้วยมะเร็งชนิดเดียวกันที่เคยเตะพวกเขาในปี 1947 But for Farber, the lengthening, deepening remissions bore quite another message. He needed to expand his efforts even further to launch a concerted battle against leukemia. แต่สำหรับฮาวาดการให้อภัยที่ยาวและลึกยิ่งขึ้นสำหรับอีกข้อความหนึ่งเขาจำเป็นต้องขยายความพยายามของเขาให้มากขึ้นเพื่อเริ่มการต่อสู้ร่วมกับมะเร็งเม็ดเลือดขาว Acute leukemia, he wrote in 1953, has responded to a มะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันเขาเขียนเมื่อปีพ.ศ. 2496 ตามคำตอบ more marked degree than any other form of cancer. ระดับที่ชัดเจนกว่ามะเร็งรูปแบบอื่น To the new chemicals that have been developed within the last few years. Prolongation of ๆ ไป life, จนถึงสารเคมีชนิด amelioration ใหม่ of symptoms, ที่มีการพัฒนา and a ในช่วง return ไม่กี่ to a ปีที่ far ผ่านมา happier and even a normal life for weeks and many months have been produced by their use. การมีอายุยืนยาวอาการดีขึ้นและการกลับมามีสุขมากขึ้นแม้กระทั่งชีวิตปกติเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนก็เกิดจากการใช้งาน Farber needed a means to stimulate and fund the effort to find even more powerful anti-leukemia drugs. We are pushing ahead as ชาว fast นา as ต้องการวิธี possible, การกระตุ้น he wrote in และ another ให้ letter, ทุน but it สนับ was สนุน not ในการ quite ค้นหา fast ยา enough ต้าน for มะเร็ง him. เม็ดเลือดขาวที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมเรากำลังเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเขาเขียนในจดหมายอีกฉบับหนึ่งแต่มันไม่เร็วพอสำหรับเขา The money that he had raised in Boston has dwindled to a disturbingly small amount, he noted. He needed a larger เงินที่ drive, เขาหา a มา larger ได้ในบอสตัน platform, ลดน้อยล and งจน perhaps เห a ลือน้อย larger จน vision ได้ for cancer. เขาตั้งข้อสังเกต He had outgrown the house เขา that ต้องการ Jimmy แรง had ผลักดัน built. ที่ใหญ่กว่าแพลตฟอร์มที่ใหญ่กว่าและบางทีอาจมองเห็นวิสัยทัศน์ที่ใหญ่ขึ้นสำหรับมะเร็งไม่สามารถเดินไปบ้านที่จิมมี่สร้างขึ้นได้ Part 2. An impatient ตอน war. ที่ Perhaps there is และ only สงค one รามที่ไม่อ cardinal ดทน sin, impatience. Because of บาง impatience ที we อาจ were มีบาป driven ที่ out of สำคัญเพียงอ paradise, ย่างเดียวคือความไม่ because อ of ดทน impatience we cannot return. Franz Kafka. เนื่องจากความไม่อดทนเราจึงถูกขับออกจากสวรรค์เพราะความไม่อดทนเราไม่อาจหวนกลับคืนมา The 325,000 patients with cancer who are going to die this year cannot wait,
nor is it necessary, in order to make great progress in the cure of cancer, for us to have the full solution of all the problems of basic research. ผู้ป่วยโรคมะเร็งจำนวน 325,000 รายที่จะเสียชีวิตในปีนี้ไม่สามารถรอหรือไม่จำเป็นเพื่อที่จะก้าวหน้าไปอย่างมากในการรักษาโรคมะเร็งเพื่อให้เรามีทางออกที่ครบถ้วนสำหรับปัญหาทั้งหมดของการวิจัยขั้นพื้นฐาน The history of medicine is replete with examples of cures obtained years, decades, and even centuries before the mechanism of action was understood for these cures. ประวัติของยามีตัวอย่างมากมายของการรักษาที่ได้รับมาหลายปีหลายสิบปีหรือกระทั่งศตวรรษก่อนที่กลไกการออกฤทธิ์จะเป็นที่เข้าใจสำหรับการรักษาเหล่านี้ Why don't we try to conquer cancer by America's 200th birthday? What a holiday that would be. ทำไมเราไม่พยายามเอาชนะมะเร็งในวันเกิดครบรอบ 200 ปีของอเมริกาล่ะอะไรจะวันหยุด They form a society. All of this demonstrates why few research scientists are in policy-making positions of public trust. Their training for detail produces tunnel vision, and men of broader perspective are required for useful application of scientific progress. Michael Shimkin. พวกเขากำลังฝึกอบรมอย่างละเอียดเพื่อสร้างวิสัยทัศน์ในอุโมงค์และต้องมีผู้ชายที่มีมุมมองที่กว้างขึ้นเพื่อการประยุกต์ใช้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ Michael Shimkin. I am aware of some alarm in the scientific community that singling out cancer for a direct presidential initiative will somehow lead to the eventual dismantling of the National Institutes of Health. ความคิดริเริ่มโดยตรงของประธานาธิบดีจะนำไปสู่การรื้อถอนสถาบันสุขภาพแห่งชาติในที่สุด I do not share these feelings. We are at war with an insidious, relentless foe. We rightly demand clear, decisive action, not endless committee meetings, interminable reviews, and tired justifications of the status quo. เรียกร้องการดำเนินการที่ชัดเจนและเด็ดขาดอย่างถูกต้องไม่ใช่การประชุมคณะกรรมการที่ไม่สิ้นสุดการทบทวนที่ไม่สิ้นสุดการให้เหตุผลทั้งหมดเกี่ยวกับสถานะที่เป็นอยู่ In 1831, Alexis de Tocqueville, the French aristocrat, toured the United States and was astonished by the obsessive organizational energy of its citizens. In 1831, Alexis de Tocqueville, the French aristocrat, toured the United States and was astonished by the obsessive organizational energy of its citizens. Americans of all ages, all conditions, and all dispositions constantly form associations. นางชาวฝรั่งเศสได้ไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกาและรู้สึกประหลาดใจกับพลังขององค์กรที่ครอบงำจิตใจของประชาชนชาวอเมริกันทุกวัยทุกสภาวะและนิสัยทั้งหมดสร้างความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง Of 1,000 other kinds, religious, moral, serious, feudal, general, or restricted, enormous or diminutive, Tocqueville wrote. ของศาสนาศีลธรรมร้ายแรงเกี่ยวกับศีลธรรมทั่วไปหรือจำกัดมหึมาหรือจิวถนนวิวบนสุด Americans make associations to give entertainments, to found seminaries, to build inns, to construct churches, to diffuse books, to send missionaries to the antipodes. If it is proposed to ชาวอเมริกันสร้างสมาคมเพื่อให้ความบันเทิงแก่การสร้างเซมินารีเพื่อสร้างเริ่มต้นเพื่อสร้างโบสถ์เพื่อคลี่คลายหนังสือเพื่อส่งมิชชันนารีไปยังแอนติโพดจะเสนอให้ inculcate some truth or to foster some feeling by the encouragement of a great example, they form a society. ปลูกฝังความจริงบางอย่างหรือเพื่อส่งเสริมความรู้สึกบางอย่างโดยการสนับสนุนของตัวอย่างที่ดีที่พวกเขาสร้างสังคม More than a century after Tocqueville toured the States, as Farber sought to transform the landscape of cancer, he instinctively grasped the truth behind Tocqueville's observation. มากกว่า1 ศตวรรษหลังจากที่ TOPBILED ออกทัวร์อเมริกาในขณะที่ฟาเบอร์พยายามที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของโรคมะเร็งเขาเข้าใจความจริงเบื้องหลังการสังเกตการของท็อปฮิลส์โดยสัญชาตญาณ If visionary changes were best forged by groups of private citizens forming societies, then Farber needed such a coalition to launch a national attack on cancer.
This was a journey that he could กา not รเปลี่ยน begin แปล or งทางวิ finish สัยทัศน์ alone. นั้นดีที่สุดโดยกลุ่มของเอกชนที่ก่อตั้งสังคมจากนั้นฟาเบอร์ก็ต้องการพันธมิตรดังกล่าวเพื่อเริ่มการโจมตีระดับชาติต่อโรคมะเร็งนี่เป็นการเดินทางที่เขาไม่สามารถเริ่มต้นหรือจบเพียงลำพังได้ He needed a colossal force behind him, a force that would far exceed the Jimmy Fund in influence, organization, and money. เขาต้องการพลังมหาศาลที่อยู่เบื้องหลังเขาพลังที่เฉลี่ยกว่ากองทุนจิมมี่ในด้านอิทธิพลองค์กรและเงิน Real money, and the real power to transform, still lay under congressional control. But prying open vast เงินจริง federal และอำนาจ coffers ที่ meant แท้จริง deploying ใน the การเป enormous ลี่ยนแปลง force of ยั a งคงอยู่ society ภา of ยใต้การ private ควบคุมของ citizens. รัฐสภา And Farber knew that the การ scale เปิ of ดทางเงิน lobbying ของ was รัฐบาล beyond กลาง him. อันกว้างใหญ่นั้นหมายถึงการปรับใช้กำลังมหาศาลของสังคมพลเมืองเอกชนและบาบาร่ารู้ว่าการล็อบบี้ขนาดนี้อยู่เหนือเขาที่นั่น There was, he knew, one person who possessed the energy, resources, and passion for this project, a pugnacious New Yorker who had declared it her personal mission to transform the geography of American health through group building. เขารู้ว่ามีบุคคลหนึ่งที่มีพลังงานทรัพยากรและความหลงใหลในโครงการของชาวนิวยอร์กผู้น่ารังเกียจซึ่งได้ประกาศว่าเป็นภารกิจส่วนตัวของเธอในการเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์ของสุขภาพอเมริกันผ่านการสร้างกลุ่ม Lobbying, and political action. การวิ่งเต้นและการกระทำทางการเมือง Wealthy, politically savvy, and well-connected, she lunched with the Rockefellers, danced with the Trumans, dined with the Kennedys, and called Lady Bird Johnson by her first name. Farber had heard of her เธ from อ his ร่ำรวยเข้า friends ใจ and การเมือง donors in และ Boston. เชื่อมโยงกันเป็นอย่างดีเธอเปิดตัวกับกลุ่มร็อกกี้เฟลเลือกเต้นรำกับพวกมนุษย์รับประทานอาหารกับพวกเคนเนดีและเรียกเลดี้เบิร์ดจอห์นสันด้วยชื่อจริงของเธอฮาร์เบิร์กได้ยินเกี่ยวกับเธอจากเพื่อนและผู้บริจาคของเขาในบอสตัน He had run into her during his early political forays in Washington. เขาเคยพบเธอระหว่างการโจมตีทางการเมืองช่วงแรกๆของเขาในวอชิงตัน Her disarming smile and frozen bouffant were as recognizable in the political circles in Washington as in the salons of New York. Just as recognizable คุณ was her กำลังตรวจ name, อาวุธรอย Mary ยิ้ม Woodard และความ Lasker. เยือกเย็นที่เยือกเย็นเป็นที่จดจำในแวดวงการเมืองในวอชิงตันเช่นเดียวกับในร้านเสริมสวยในนิวยอร์กชื่อของเธอคือแมรี่วูดดาร์ดลาเกอร์ Mary Woodard was born in Watertown, Wisconsin, in 1900. Her father, แมรี่วูดดาร์ดเกิ Frank ดที่วอเตอ Woodard, ร์ทาวน์ was ภาย a ในปี successful small-town banker. 1900 Her mother, Sarah แฟนผู้เล่น Johnson, พ่อของเธอ had เป็นนาย emigrated ธนาคาร from ในเมืองเล็กๆที่ประสบความสำเร็จ Ireland in the 18th. แม่ซาร่าจอห์นสันและอพยพมาจากไอร์แลนด์18 Ireland in the 1880s, worked as a saleswoman at the Carson's department store in Chicago, and ascended briskly through professional ranks to become one of the highest-paid saleswomen at the store. Sales ไอร์แลนด์ในช่วงทศวรรษ 1880 ทำงานเป็นพนักงานขายหญิงที่ห้างสรรพสินค้าคาสันในชิคาโกและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งมืออาชีพอย่างรวดเร็วเพื่อก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุดในร้านค้าฝ่ายขาย salesmanship, as Lasker would later write, was a natural talent for Johnson. ทักษะการขายได้ลาสเกอร์จะเขียนในภายหลังว่าเป็นพรสวรรค์ตามธรรมชาติของจอห์นสัน Johnson had later turned from her work at the department store to lobbying for philanthropic ventures and public projects, selling ideas instead of clothes. ภายหลังจอห์นสันได้เปลี่ยนจากการทำงานของเธอที่ห้างสรรพสินค้าไปเป็นการวิ่งเต้นเพื่อการกุศลและโครงการสาธารณะโดยขายความคิดแทนเสื้อผ้า She was, as Lasker once put it, a woman who could sell anything that she wanted เธอเป็น to. อย่างที่ลาสเกอร์เคยใส่ผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถขายได้อะไรก็ได้ที่เธอต้องการ Mary Lasker's own instruction in sales began in the early 1920s, when, having graduated from Radcliffe College, คำแนะนำด้านการขายของเมรีแลสเกอร์เริ่มต้นขึ้นในต้นปีคศ 1920 เมื่อสำเร็จการศึกษาจาก Radcliffe College
She found her first job selling European paintings on commission for a gallery in New York, a cutthroat profession that involved as much social maneuvering as canny business sense. เธอพบว่างานแรกของเธอในการขายภาพวาดยุโรปในคณะกรรมาธิการสำหรับแกลเลอรี่ในนิวยอร์กอาชีพนักฆ่าที่เกี่ยวข้องกับการหลบหลีกทางสังคมมากพอกับความรู้สึกทางธุรกิจที่หาได้ยาก In the mid-1930s, Lasker left the gallery to start an entrepreneurial venture called Hollywood Patterns, which sold simple prefab dress designs to chain stores. Once again, good ในช่วงกลาง instincts ศตวรรษที่ crisscrossed with good timing. 1930 แลสเกิดออกจากแกลเลอรี่เพื่อเริ่มต้นกิจการธุรกิจที่เรียกว่า Hollywood Patterns ซึ่งขายการออกแบบชุดสำเร็จรูปแบบเรียบง่ายให้กับร้านค้าในเครือเป็นอีกครั้งที่สัญชาต As ญาณ women ที่ดีส joined ลับ the กับจังหวะ workforce เวลา in ที่ดี increasing numbers in the 1940s, Lasker's mass-produced professional clothes found a wide market. ในขณะที่ผู้หญิงเข้าทำงานเป็นจำนวนมากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1940 เลสเกอร์ก็ผลิตเสื้อผ้าสำหรับมืออาชีพจำนวนมากจนพบตลาดที่กว้างขวาง As women joined the workforce in increasing numbers in the 1940s, Lasker's mass-produced professional clothes found a wide market. ในขณะที่ผู้หญิงเข้าร่วมแรงงานเพิ่มมากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1940 เหล่าแลสเกิร์สก็ผลิตเสื้อผ้าสำหรับมืออาชีพซึ่งพบได้ทั่วไปตามท้องตลาด Lasker emerged from the Depression and the war financially rejuvenated. By the late 1940s, she had grown into an extraordinarily powerful businesswoman, a permanent fixture in the firmament of New York society, a rising social star. ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 เธอได้เติบโตเป็นนักธุรกิจหญิงที่ทรงอิทธิพลเป็นพิเศษเป็นคนสกปรกถาวรและติดได้อยู่ในสังคมนิวยอร์กซึ่งเป็นการเริ่มต้นทางสังคมที่เพิ่มขึ้น In 1939, Mary Woodard met Albert Lasker, the 60-year-old president of Lord and Thomas, an advertising firm based in Chicago. Albert Lasker, ในปี like Mary Woodard, 1939 เมย์ was วูดเดิร์ considered ได้ an พบ intuitive กับแม genius รี่ in his แลสเกิร์ประธา profession. นาธิบดีลอร์ดแดนทอมัสอายุ 60 ปีและโฆษณาให้กับเขาในชิคาโกแดนแลสเกิร์เช่นเดียวกับเมย์วูดเดิร์ถือเป็นอัจฉริยะที่อย่างรู้ในอาชีพของเขา At Lord and Thomas, he had invented and perfected a new strategy of advertising that he called salesmanship in print. ที่ลอร์ดและโทมัสเขาได้คิดค้นและทำให้กลยุทธ์การโฆษณาใหม่สมบูรณ์แบบซึ่งเขาเรียกว่าทักษะการขายในการพิมพ์ A successful advertisement, Lasker contended, was not merely a conglomeration of jingles and images designed to seduce consumers into buying an object, rather, it was a masterwork of copywriting that would tell a consumer why. และการโฆษณาที่ประสบความสำเร็จแลสเกิร์โต้แย้งว่าไม่ใช่แค่การรวมกลุ่มของจิงเกิลและภาพที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดผู้บริโภคให้ซื้อวัตถุแต่เป็นงานหลักของการเขียนคำโฆษณาที่จะบอกผู้บริโภคถึงอะไร To buy a product. Advertising was เพื่อ merely a ซื้อสิน carrier ค้า for ของคุณ information and reason, and for the public to grasp its impact, information had to be distilled into its essential elemental form. การโฆษณาเป็นเพียงสื่อกลางในการให้ข้อมูลและเหตุผลและเพื่อให้สาธารณชนเข้าใจถึงผลกระทบข้อมูลจะต้องกลั่นกรองในรูปแบบองค์ประกอบที่สำคัญ Each of Lasker's widely successful ad campaigns for Sunkissed oranges, Pepsodent toothpaste, and Lucky Strike cigarettes among many others highlighted this strategy. แคมเปญโฆษณาซันคิสทอนจิสยาสีฟัน PEPSODENT และบุหรี่ลักกี้สไตรค์ที่ประสบความสำเร็จอย่างแพร่หลายของปีที่แล้วในปีที่แล้วแต่ละแคมเปญได้เน้นย้ำถึงกลยุทธ์นี้ In time, a variant of this idea,
of advertising as a lubricant of information and of the need to distill information into elemental iconography would leave a deep and lasting impact on the cancer campaign. ต่อจากนี้แนวคิดการโฆษณาที่ต่างออกไปในฐานะสารหล่อลื่นของข้อมูลและความจำเป็นในการกลั่นกรองข้อมูลให้กลายเป็นการยึดถือองค์ประกอบก็จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งและยั่งยืนต่อการรณรงค์เรื่องมะเร็ง Mary and Albert had a brisk romance and a whirlwind courtship, and they were married just 15 months after they met. Mary for the second time, Albert for the third. แมรี่และอันเบิร์ตมีความรักที่ร้อนแรงและการเคี่ยวพาราสีที่ร้อนแรงและพวกเขาแต่งงานกันเพียง15 เดือนหลังจากที่พวกเขาได้พบกับแมรี่เป็นครั้งที่2อันเบิร์ตเป็นครั้งที่3กระจกเงา Mary Lasker was now 40 years old. Wealthy, gracious, and enterprising, she now launched a search for her own philanthropic cause, retracing her mother's conversion from a businesswoman into a public activist. ร่ำรวยสง่างามและกล้าเสียตอนนี้เธอเริ่มค้นหาการกุศลของเธอเองโดยย้อนรอยการเปลี่ยนแปลงของแม่ของเธอจากนักธุรกิจหญิงเป็นนักกิจกรรมที่สาธารณะ For Mary Lasker, this search soon turned inward, into her personal life. 3 memories from her childhood and adolescence haunted การค้น her. หานี้กลับกลายเป็นชีวิตส่วนตัวของเธอความทรงจำ3 อย่างในวัยเด็กและวัยรุ่นหลอกหลอนเธอIn 1, she awakes from a terrifying illness, likely a near-fatal bout of bacterial dysentery or pneumonia, febrile and confused, and overhears a family friend say to her mother that she will likely not survive. Sarah. ประการหนึ่งเธอตื่นจากความเจ็บปวดที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งน่าจะเป็นโรคบิดจากแบคทีเรียหรือโรคปอดบวมจนเกือบถึงขั้นเสียชีวิตมีอาการสับสนและได้ยินครอบครัวหนึ่งเพื่อนบอกกับแม่ของเธอว่าเธออาจจะไม่รอดซาร่า I don't think that you will ever raise her. ฉันไม่คิดว่าคุณจะเลี้ยงดูเธอ In another, she has accompanied her mother to visit her family's laundress in Watertown, Wisconsin. The woman is recovering from surgery for breast cancer. Radical mastectomies performed on both breasts. ผู้หญิงคนนี้กำลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่เต้านมทั้ง2 ข้าง Lasker enters a dark shack with a low, small cot with 7 children running around, and she is struck by the desolation and misery of the scene. The notion of breasts being excised to stave cancer. โดยมีเด็กตัวเล็กๆ7 คนวิ่งไปรอบๆและเธอถูกโจมตีด้วยความกร้างว่างเปล่าและความทุกข์ยากของที่เกิดเหตุแนวความคิดของการตัดหน้าอกเพื่อป้องกันมะเร็ง Cut off. Lasker asks her mother searchingly, puzzles and grips her. The laundress survives. Cancer, Lasker realizes, can be cruel, but it does not need to be fatal. ซักผ้าก็รอดและเกิดตระหนักดีว่ามะเร็งนั้นโหดร้ายแต่ก็ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นเสียชีวิต In the third, she is a teenager in college, and is confined to an influenza ward during the epidemic of 1918. The lethal Spanish flu rages outside, decimating towns and cities. และถูกคุมขังอยู่ในหอผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคในปี 2461 ไข้หวัดสเปนที่ร้ายแรงกำลังโหมกระหน่ำทำลายเมืองและเมืองต่างๆ Lasker survives, but the flu will kill 600,000 Americans that year, and take nearly 50 million lives worldwide, becoming the deadliest pandemic in history. และเคยรอดชีวิตแต่ไข้หวัดใหญ่จะฆ่าชาวอเมริกัน 600,000 คนในปีนั้นและฆ่าชีวิตผู้คนไปเกือบ50 ล้านคนทั่วโลกกลายเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ A common thread ran through these memories, the devastation of illness so proximal and threatening at all times, and the occasional capacity, still unrealized, of medicine to transform lives. เรื่องราวทั่วไปได้ผ่านความทรงจำเหล่านี้ความหายนะของโรคภัยใกล้ตัวและคุกคามตลอดเวลาและศักยภาพของยาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นครั้งคราวซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจริง Lasker imagined unleashing the power of medical research to combat diseases, a power that, she felt, was still largely untapped.
ลาเกอร์จินตนาการถึงการปลดปล่อยพลังของการวิจัยทางการแพทย์เพื่อต่อสู้กับโรคที่มีอำนาจซึ่งเธอรู้สึกว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ In 1939, the year that she met Albert, her life collided with illness again. In Wisconsin, her mother suffered a heart attack and then a stroke, leaving her paralyzed and incapacitated. ในปีพ.ศ. 2482 ปีที่เธอได้พบกับอัลเบิร์ตชีวิตของเธอต้องพบกับความเจ็บป่วยอีกครั้งในวิสคอนซินแม่ของเธอมีอาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองทำให้เธอเป็นอัมพาตและไร้ความสามารถLasker wrote to the head of the American Medical Association to inquire about treatment. She was amazed and infuriated, again at the lack of knowledge and the unrealized potential of medicine. I thought that was ridiculous. เธอรู้สึกทึ่งและโกรธเคืองอีกครั้งที่ขาดความรู้และศักยภาพของยาที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงฉันคิดว่ามันไร้สาระ Other diseases could be treated. The sulfa drugs had come into existence. Vitamin deficiencies could be corrected, such as scurvy and pellagra. การขาดวิตามินสามารถแก้ไขได้เช่นเลือดออกตามไรฟันและเพลเกิด And I thought there was no good reason why you couldn't do something about stroke, because people didn't universally die of stroke. There must be some element และ that ฉัน was คิดว่าไม่ influential. มีเหตุผลที่ดีเลยว่าทำไมคุณถึงทำอะไรเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เพราะคนทั่วไปไม่ได้ตายจากโรคหลอดเลือดสมองต้องมีองค์ประกอบบางอย่างที่มีอิทธิพล In 1940, after a prolonged and unsuccessful convalescence, Lasker's mother died in Watertown. For Lasker, her mother's death brought to a boil the fury and indignation that had been building within her for และไม่ decades. ประสบผลสำเร็จแม่ของลาเกอร์เสียชีวิตในวอเตอร์ทาวน์โฟแลสเกอร์การตายของแม่ของเธอทำให้เกิดความโกรธแค้นและความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นในตัวเธอมานานหลายทศวรรษ She had found her mission. I am opposed to heart เธอได้พบ attacks ภาร and กิจของเธอ cancer, แล้ว she would later tell a reporter, the way one is opposed to sin. ฉันไม่เห็นด้วยกับอาการหัวใจวายและมะเร็งเธอจะบอกนักข่าวในภายหลังวิธีหนึ่งที่ต่อต้านความบาป Mary Lasker chose to eradicate diseases as some might eradicate sin through evangelism. If people did not believe แมรี่ in ลา the เกอร์เลือก importance ที่ of a จะขจัดโร national ค strategy ต่างๆ against เนื่องจาก diseases, บางคนอาจขจัด she would ความบาป convert ด้วย them, การประกาศข่าวประ using เสริฐ every means at her disposal. ถ้าผู้คนไม่เชื่อในความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติเพื่อต่อต้านโรคเธอจะเปลี่ยนพวกเขาโดยใช้ทุกวิถีทางที่เธอทำได้ Her first convert was her husband. Grasping Mary's การปลอบ commitment to โยน the ครั้งแรก idea, ของเธอคือสา Albert มีของเธอ Lasker became her partner, her advisor, her strategist, her co-conspirator. There are unlimited funds, ด้วยการยอม he รับความ told มุ่งมั่น her. ของแมรี่ที่มี I will ต่อแนว show คิด you how to นี้ get them. อันเบิร์ต ลาสเกอร์จึงกลายมาเป็นหุ้นส่วนของเธอที่ปรึกษาของเธอนักยุทธศาสตร์ของเธอผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอเขาบอกกับเธอว่ามีเงินไม่จำกัดฉันจะแสดงวิธีรับพวกเขา This idea of transforming the landscape of American medical research using political lobbying and fundraising at an unprecedented scale electrified her. แนวคิดในการเปลี่ยนภูมิทัศน์ของการวิจัยทางการแพทย์ของอเมริกันเมดิคอลโดยใช้การล็อบบี้และการระดมทุนทางการเมืองในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนทำให้เธอรู้สึกกระปรี้กระเปร่า The Laskers were professional socialites, in the same way that one can be a professional scientist or a professional athlete. ปีที่แล้วทำงานอย่างมืออาชีพสังคมในลักษณะเดียวกับที่สามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์มืออาชีพหรือนักกีฬามืออาชีพ They were extraordinary networkers, lobbyists, minglers, conversers, persuaders, letter writers, cocktail party.
พวกเขาเป็นนักสร้างเครือข่ายที่ไม่ธรรมดาผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักผสมพันธุ์นักแปลงร่างนักชักชวนนักเขียนจดหมายการพรากจากกันของคอควายไม้ไตรกู้ออ่างกอไก่เทล Throwers, negotiators, name droppers, deal makers. Fundraising and, ผู้คว้างปา more นักเจรจา important, ผู้เสนอชื่อผู้ทำข้อ friend-raising ตก was ลง instilled in their blood, and the depth and breadth of their social connections allowed them to reach deeply into the minds. การระดมทุนและการเลี้ยงเพื่อนที่สำคัญกว่านั้นถูกปลูกฝังไว้ในสายเลือดของพวกเขาและความสัมพันธ์ทางสังคมที่ลึกซึ้งและลึกซึ้งทำให้พวกเขาเข้าถึงจิตใจอย่างลึกซึ้ง And pockets of private donors and of the government. และกระเป๋าของผู้บริจาคส่วนตัวและของรัฐบาล If a toothpaste deserved advertising at the rate of $2 or $3 or $4 million a year, Mary Lasker reasoned. สมควรได้รับโฆษณาในอัตรา2 หรือ 3 หรือ 4 ล้านเหรียญต่อปีเหตุผลของแมรี่ ลาสเกอร์ Then research against diseases maiming and crippling people in the United States and in the rest of the world deserved hundreds of millions of dollars. จากนั้นการวิจัยเพื่อป้องกันโรคการพิการและทำให้พิการในสหรัฐอเมริกาและในส่วนที่เหลือของโลกสมควรได้รับเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ Within just a few years, she transformed, as Businessweek magazine once put it, into the fairy godmother of medical research. The fairy ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีเธอได้แปลงโฉมอย่างที่นิตยสาร Business Week ครั้งหนึ่งเธอใส่ไว้ให้เป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวของการวิจัยทางการแพทย์ The fairy godmother blew into the world of cancer research one morning with the force of an unexpected typhoon. In April 1943, Mary Lasker visited the office of Dr. Clarence Cook Little, the director of the American Society for the Control of Cancer in New York. Lasker was interested in finding out what exactly his society was doing to advance cancer research, and how her foundation could help. สมาคมควบคุมโรคมะเร็งแห่งอเมริกาในนิวยอร์กแอดเคอร์สนใจที่จะค้นหาว่าสังคมของเขากำลังทำอะไรเพื่อพัฒนาการวิจัยโรคมะเร็งและมูลนิธิของเธอจะช่วยได้อย่างไร The visit left her cold. The society, การเยี่ยม a ชมทำให้เธอ professional เย็นชา organization of doctors and a few scientists, was self-contained and moribund, an ossifying Manhattan social club. Society of Professional Organization of Doctors และนักวิทยาศาสตร์ 2-3 คนมีความพร้อมในตัวเองและมีอาการป่วยและกำลังสร้างกระดูกในแมนฮัตตันโซเชียลคลับ Of its small annual budget of about $250,000, it spent an even smaller smattering on research programs. จากงบประมาณประจำปีเล็กๆที่ประมาณ 250,000 เหรียญสหรัฐบริษัทได้ใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยไปกับโครงการวิจัย Fundraising was outsourced to an organization called the Women's Field Army, whose volunteers were not represented on the ASCC board. To the Laskers, การระด who ม were ทุนได้รับ accustomed to การว่า massive จ้างจากองค์กร advertising ที่ blitzes เรียก and ว่า saturated media attention ซึ่ง to, อาสาสมัครไม่ได้เป็นตัวแทนในคณะกรรมการ ASC ถึงผู้เชี่ยวชาญที่คุ้นเคยกับโฆษณาแบบสายฟ้าแลบขนาดใหญ่และความสนใจของสื่อที่อิ่มตัว salesmanship in print. The whole effort seemed haphazard, ineffectual, stodgy, and unprofessional. Lasker was bitingly ยอดขาย critical. ในการพิมพ์ความพยายาม Doctors, ทั้งหมดนั้น she ดู wrote, เหมือนจะ are not ไม่ได้ไร้ผล administrators of large amounts of money. และไม่เป็นมืออาชีพและเคยมีความสำคัญอย่างยิ่งเธอเขียนว่าแพทย์ไม่ใช่ผู้บริหารเงินจำนวนมาก They're usually really small businessmen. Small professional men พวกเขามั who กจะเป็น clearly นักธุร lacked กิ a จขนาดเล็ก systematic จริง vision for cancer. She made a ผู้ชายมือ $5,000 อาชีพ donation ตัวเล็ก to the ผู้ชายที่ขาด ASCC วิสัย and ทัศน์ที่ promised เป็ to น be ระบบ back. สำหรับโรคมะเร็งอย่างชัดเจนคุณบริจาคเงิน $5,000 ให้กับ ASC และสัญญาว่าจะกลับมา Lasker quickly got to work on her own. Her first priority was Lasker to make a รีบไป vast ทำงานด้วย public ตัวเธอ issue เอง out of cancer. ความสำคัญอันดับแรกของเธอคือการสร้างประเด็นสาธารณะมากมายเกี่ยวกับโรคมะเร็ง Sidestepping major newspapers and prominent magazines, she began with the one outlet of the media that she knew would reach furthest into the trenches of the American psyche, Reader's Digest.
ลีกหนีจากหนังสือพิมพ์รายใหญ่และนิตยสารชื่อดังเธอเริ่มต้นด้วยช่องทางหนึ่งของสื่อที่เธอรู้ว่าจะเข้าถึงได้ไกลที่สุดสู่ร่องลึกของอเมริกันไซคิรีเดอร์สไดเจสต์ In October 1943, Lasker persuaded a friend at the Digest to run a series of articles on the screening and detection of cancer. ในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2486 ลาเกอร์เกลี้ยกล่อมเพื่อนคนหนึ่งที่ไดเจสต์ให้จัดทำบทความชุดหนึ่งเกี่ยวกับการคัดกรองและการตรวจหามะเร็ง Within weeks, the article set off a deluge of postcards, telegrams, and handwritten notes to the magazine's office, often accompanied by small amounts of pocket money, personal stories, and photographs. ภายในไม่กี่สัปดาห์บทความนี้ได้นำโปสการ์ดโทรเลขและบันทึกที่เขียนด้วยลายมือจำนวนมากส่งไปยังสำนักงานนิตยสารซึ่งมักจะมาพร้อมกับเงินค่าขนมเรื่องราวส่วนตัวและรูปถ่ายจำนวนเล็กน้อย A soldier grieving the death of his mother sent in a small contribution. My mother died from cancer a few years ago. ทหารที่เสียใจกับการตายของแม่ของเขาส่งเงินบริจาคเล็กน้อยแม่ของฉันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อ 2-3 ปีก่อน We are living in foxholes in the Pacific theater of war, but would like to help out. A schoolgirl whose เราอาศัย grandfather อยู่ had ในช่อง died จิ้ง of จอก cancer ใน enclosed a เ dollar bill. แต่ต้องการช่วยเหลือ Over the next months, เด็กนักเรียน the หญิงที่ Digest ผู้เสียชี received วิตด้วย thousands โร of คมะเร็ง letters ได้ and ใส่ธนบัตร$300,000 ตลอดหลายเดือนต่อมาไดเจสต์ได้รับจดหมายหลายพันฉบับและ$300,000 in donations, exceeding the ASCC's entire annual budget. บริจาค 300,000 ดอลเด็กออ่างราคาซึ่งเกินงบประมาณประจำปีทั้งหมดของ ASC Energized by the response, Lasker now set about thoroughly overhauling the flailing ASCC in the larger hopes of reviving the flailing FORT against cancer. In 1949, เมื่อได้รับพลั a งจาก friend wrote การ to ตอบสนอง her, แลสเกิร์ก a ล่าวถึงการ two-pronged เครื่อง attack on the ASCC nations. ที่ล้มเหลวอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยความหวังที่มากขึ้นในการฟื้นฟูป้อมปราการที่อ่อนแอจากโรคมะเร็ง 2492 เพื่อนคนหนึ่งเขียนจดหมายถึงเธอง่ามโจมตีประเทศต่าง A long-range program of ignorance of the facts of its Program health ระยะ could ยาว well be ของ undertaken. ๆการเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสุขภาพก็สามารถทำได้เช่นกัน A long-range program of joint professional lay cooperation. โครงการระยะยาวของการดำเนินการทางกฎหมายร่วมกันอย่างมืออาชีพ And a shorter-range pressure group. The ASCC และบรรจัยกลุ่ม then กดดันช่วงของ had เธ to อ be refashioned into this shorter-range pressure group. จากนั้น ASCC จะต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เป็นกลุ่มแรงดันช่วงที่สั้นกว่านี้ Albert Lasker, who joined the ASCC board, recruited Emerson Foote, an advertising executive, to join the society to streamline its organization. แอลเบิร์ต แลสเกิร์ซึ่งเข้าร่วมคณะกรรมการ ASCC ได้คัดเลือกเอเมอร์สัน ฟูดและผู้บริหารด้านโฆษณาให้เข้าร่วม Society เพื่อปรับปรุงองค์กร Foote, just as horrified by the mildewy workings of the agency as the Laskers, drafted an immediate action plan. He would transform the moribund social club into a highly organized lobbying group. แต่ก็น่าสยดสยองพอๆกันและด้วยการทำงานที่เลวร้ายของหน่วยงานในขณะที่ MAKERS ร่างแผนปฏิบัติการในทันทีเขาจะแปลงโฉมสโมสรที่ไม่เข้าสังคมให้กลายเป็นกลุ่มวิ่งเต้นที่มีการจัดการอย่างสูง The mandate demanded men of action, businessmen, movie producers, admen, pharmaceutical executives, lawyers. คำสั่งดังกล่าวเรียกร้องให้มีนักเคลื่อนไหวนักธุรกิจผู้ผลิตภาพยนตร์คนบ้าผู้บริหารด้านเภสัชกรรมทนายความ Friends and contacts culled from the Laskers' extensive network rather than biologists, epidemiologists, medical researchers, and doctors. เพื่อนและผู้ติดต่อเรียกจากเครือข่ายที่กว้างขวางของ Laskers มากกว่านักชีววิทยานักระบาดวิทยานักวิจัยทางการแพทย์และแพทย์ By 1945, the non-medical representation in the ASCC governing board had vastly increased, edging out its former members. The lay group. ในปี พ.ศ. 2488 การปนตัวแทนที่ไม่ใช่ทางการแพทย์ในคณะกรรมการปกครองของ ASCC ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยตัดทอนอดีตสมาชิก
ลบกลุ่ม As it was called, rechristened the organization the American Cancer Society, or the ACS. อย่างที่เรียกกันว่าองค์กร American Cancer Society หรือ ACS ได้รับการแต่งตั้งใหม่ Subtly, although discernibly, the tone of the society changed as well. Under Little, the แม้จะสังเกต ASCC ได้ชัด had spent เจ its นแต่ energies น้ำเสียงของ drafting สังคมก็ insufferably เปลี่ยนไปเช่น detailed กัน memorandums on standards of cancer care for medical practitioners. ภายใต้สิ่งเล็กน้อย SCC ได้ใช้พลังงานในการร่างบันทึกรายละเอียดที่ไม่เพียงพอเกี่ยวกับมาตรฐานการดูแลโรคมะเร็งสำหรับผู้ปฏิบัติงานทางการแพทย์ Since there was little treatment to offer, these memoranda were not particularly useful. Under the Laskers, เนื่องจากมีการรักษา predictably, เพียงเล็กน้อยบันทึก advertising เหล่า and นี้จึงไม่ fundraising มีประโย efforts ชน์อย่างยิ่ began ง to dominate its agenda. In a single year, ภาย it ใต้ printed Laskers 9 การโฆษ million ณา educational, และการระดมทุนที่คาดการณ์ได้เริ่มครอบงำวาระการประชุมในปีเดียวมีการพิมพ์ 9 ล้านการศึกษา pieces, 50,000 posters, 1.5 million window stickers, 165,000 coin boxes, 12,000 car cards, and 3,000 window exhibits. ชิ้นส่วนโปสเตอร์ 50,000 แผ่นสติกเกอร์ติดหน้าต่าง 1.5 ล้านชิ้นกล่องเหรียญ 165,000 ใบการ์ดราคา 12,000 ใบและตู้โชว์ 3,000 ชิ้น The Women's Field Army, the Ladies' Garden Club, as one Lasker associate scathingly described it, was slowly edged out and replaced by an intense, well-oiled fundraising machine. Donation กองทัพบกหญิงสโมสรเลดี้การ์เดนชนะแล้วผู้ร่วมงานของแลสเกิร์อธิบายอย่างฉุนเฉียวด้วยการแคร์ออกช้าๆและแทนที่ด้วยเครื่องระดมทุนที่เข้มข้นและทานน้ำมันอย่างดีการบริจาค Donations shot through the roof, $832,000 in 1944, $4,292,000 in 1945, money, เงินบริจาคพุ่งทะลุหลังคา $832,000 เด็กออ่างราคาในปี 2487 $4,292,000 ในปี 2488 ใช่ money, and the shift in public visibility, brought inevitable conflicts between the former members and the new ones. เงินและการเปลี่ยนแปลงในการเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างสมาชิกเก่ากับสมาชิกใหม่ Clarence Little, the ASCC president who had once welcomed Lasker into the group, found himself increasingly marginalized by the lay group. คลาเรนตัวน้อยประธาน ASCC ซึ่งครั้งหนึ่งเคยต้อนรับลาสเกอร์เข้าสู่กลุ่มพบว่าตัวเองถูกกลุ่มฆราวาสถูกกีดกันมากขึ้นเรื่อยๆ He complained that the lobbyists and fundraisers were unjustified, troublesome and aggressive, but it was too late. At the Society's เขา annual บ่น meeting ว่า in ผู้ทำการแนะนำชัก 1945, ชวนสมาชิก after a รัฐส bitter ภา showdown และ with ผู้ the ระดมทุนไม่ยุติธรรมลำบากและก้าวร้าวแต่ก็สายเกินไปในการประชุมประจำปีของสมาคมในปีพ.ศ. 2488 หลังจากการประลองอันคมขื่นกับ Lehman, he was forced to resign. เลแมนเขาถูกบังคับให้ลาออก With Little deposed and the board replaced, Foote and Lasker were unstoppable. ด้วยการปลดเล็กน้อยและเปลี่ยนบอร์ดเท้าและลาเกิร์ก็ผ่านพ้นไม่ได้ The Society's bylaws and constitution were rewritten with nearly vengeful swiftness to accommodate the takeover, once again emphasizing its lobbying and fundraising activities. ข้อบังคับและรัฐธรรมนูญของสังคมถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยความรวดเร็วเกือบจะพยาบาทเพื่อรองรับการรัฐประหารโดยเน้นย้ำกิจกรรมการวิ่งเต้นและการระดมทุนอีกครั้ง In a telegram to Mary Lasker, Jim Adams, the president of the Standard Corporation, and one of the chief instigators of the lay group, laid out the new rules. ในโทรเลขถึงแมรี่ลาเกอร์จิมอดัมประธาน Standard Corporation และหนึ่งในหัวหน้าผู้ยุยงของกลุ่มฆราวาสได้วางกฎเกณฑ์ใหม่
Arguably among the more unusual set of stipulations to be adopted by a scientific organization, the committee should not include more than 4 professional and scientific members. The chief executive should be a อาจเป็น layman. ไปได้ว่าในบรรดาข้อกำหนดที่ผิดปกติมากกว่าที่จะนำมาใช้โดยองค์กรทางวิทยาศาสตร์คณะกรรมการไม่ควรมีสมาชิกทางวิชาชีพและทางวิทยาศาสตร์มากกว่า 4 คนหัวหน้าผู้บริหารควรเป็นคนธรรมดา In those 2 sentences, Adams epitomized the extraordinary change that had swept through the ACS. The society was now ใน a 2 ประโยค high-stakes นั้นอดัม juggernaut เป็นตัวอย่าง spearheaded ที่ by ชัด a เจน band ของ of การเปลี่ fiery ยนแปลง layman ที่ไม่ธรรม activists ดา to ที่ raise กว่า money ล้า and publicity for a SIDDHARTHA medical campaign. สังคมปัจจุบันเป็นผู้นำที่มีเดิมพันสูงนำโดยกลุ่มนักเคลื่อนไหวคอระฆังระวาดที่ร้อนแรงในการระดมเงินและประชาสัมพันธ์สำหรับการรณรงค์ทางการแพทย์ Lasker was the center of this collective, its nucleating force, its queen bee. Collectively, the activists began to be known as the Laskerites in the media. It was a name that they ปี embraced ที่ with แล้วเป็น pride. ศูนย์กลางของกลุ่มผู้นำด้านรูปลักษณ์นี้คือนางพญาพึ่งโดยรวมแล้วนักเคลื่อนไหวเริ่มเป็นที่รู้จักในสื่อว่าลาไรท์เป็นชื่อที่พวกเขาโอบกอดด้วยความภาคภูมิใจ In 5 years, Mary Lasker had raised the Cancer Society from the dead. Her shorter-range ในช่วง pressure 5 ปี group ที่ was ผ่านมา working เม in รี full แลสเตอร์ force. ได้ปลุก Cancer Society ขึ้นมาจากความตายกลุ่มความดันช่วงที่สั้นกว่ามากกำลังทำงานอย่างเต็มที่สุดท้าย The Laskerites now had their long-range target, Congress. If they could obtain ตอน federal นี้แลสเตอ backing ร์ for หาก a มี war เป้าหมา on ยระยะยาว cancer, ในสภา then คอ the งเกร scale ส and scope of their campaign would be astronomically multiplied. You were หากพวกเขาสามารถได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลางในการทำสงครามกับมะเร็งขนาดและขอบเขตของการรณรงค์ของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลคุณ You were probably the first person to realize that the war against cancer has to be fought first on the floor of Congress in order to continue the fight in laboratories and hospitals. คุณคงเป็นคนแรกที่ตระหนักว่าการทำสงครามกับโรคมะเร็งจะต้องต่อสู้กันครั้งแรกที่รัฐสภาเพื่อที่จะดำเนินการต่อสู้ต่อไปในห้องปฏิบัติการและโรงพยาบาล The breast cancer patient and activist Rose Kushner once wrote admiringly to Mary Lasker. But cannily, ผู้ป่วยมะ Lasker เร็งเต้านม grasped an even และ more นักเคลื่อนไหว essential โรส truth, คันเนอร์เคย that เขีย the น fight ถึง had เม to รีแลส begin เตอร์ in อย่า the งชื่น lab ชม before being brought to Congress. แมคแคนนาและลีลาสเกอร์เข้าใจความจริงที่สำคัญยิ่งกว่านั้นว่าการต่อสู้ต้องเริ่มต้นทางซ้ายก่อนที่จะถูกนำตัวไปยังสภาคองเกรส She needed yet another ally, someone from the world of science, to initiate a fight for science funding. The war on cancer needed a bona fide scientific sponsor among all the advertisers and lobbyists, a real doctor to legitimize the spin doctors. เธอต้องการคนพิเศษอีกคนหนึ่งจากโลกแห่งวิทยาศาสตร์เพื่อเริ่มต้นการต่อสู้เพื่อเงินทุนด้านวิทยาศาสตร์สงครามกับโรคมะเร็งจำเป็นต้องมีผู้สนับสนุนทางวิทยาศาสตร์โดยสุจริตในหมู่ผู้โฆษณาและผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกรัฐสภาซึ่งเป็นแพทย์ตัวจริงในการทำให้แพทย์ปั่นถูกต้องตามกฎหมาย The person in question would need to understand the Laskerites' political priorities almost instinctually, then back them up with unquestionable and unimpeachable scientific authority. บุคคลที่เป็นปัญหาจะต้องเข้าใจลำดับความสำคัญทางการเมืองเกี่ยวกับสิทธิของมนรัฐอาแลสกาเพื่อจะเป็นสัญชาตญาณจากนั้นจึงสำรองข้อมูลด้วยอำนาจทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้และไม่อาจกล่าวอ้างได้ Ideally, he or she would be immersed in cancer research, yet willing to emerge out of that immersion to occupy a much larger national arena. The ตาม one-man หลักการแล้วเขาหรือหล่อนจะหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยโรคมะเร็งแต่เต็มใจที่จะโผล่ออกมาจากความหมกมุ่นนั้นเพื่อครอบครองเวทีระดับชาติที่ใหญ่กว่ามากผู้ชาย The คนห one นึ่ง man and perhaps the only man who could possibly fit the role was Sidney Farber. ชายคนเดียวและอาจจะเป็นคนเดียวที่เข้ากับบทบาทนี้ได้คือซิดนีย์ฟาร์เมอร์ In fact, their needs were perfectly congruent. Farber needed a political lobbyist as urgently as the Laskerites needed a scientific strategist.
It was like the meeting of two อันที่จริง stranded ความต้องการของ travelers, พวกเขา each สอด carrying คล้อง one กัน half of อ a ย่าง map. สมบูรณ์ฝ่าเบอร์ต้องการผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกรัฐสภาโดยด่วนเนื่องจากลาเกอร์ฮาทอดต้องการนักยุทธศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์มันเหมือนกับการพบปะกันของนักเดินทางที่ติดค้าง2 คนแต่ละคนถือแผนที่ครึ่งหนึ่ง Farber and Mary Lasker met in Washington in late 1940s, not long after Farber had shot to national fame with his antifolates. In the winter ฟอบเบอร์และเมรีแลสเกิร์พบกันที่วอชิงตันในปลายทศวรรษ 1940 ไม่นานหลังจากที่ฟอบเบอร์โด่งดังระดับชาติด้วย ANTIFOLATES ของเขาในช่วงฤดูหนาว In the winter of 1948, barely a few months after Farber's paper on antifolates had been published, John Heller, the director of the NCI, wrote to Lasker ในช่วงฤดูหนาวปี 1948 เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่บทความของเกษตรกรเรื่อง ANTIFOLATES ได้รับการตีพิมพ์จอห์น เฮนเลอร์ผู้อำนวยการ NCI เขียนไปตักwrote to Lasker introducing her to the idea of chemotherapy and to the doctor who had dreamed up the notion in Boston. The idea of เขียนถึง chemotherapy. แลสเกิร์เพื่อแนะนำให้เธอรู้จักกับแนวคิดเรื่องเคมีบำบัดและกับหมอที่ฝันถึงแนวคิดนี้ในบอสตันแนวคิดของเคมีบำบัด A chemical that could cure cancer outright, a penicillin for cancer, as the oncologist Dusty Rhodes at Memorial Hospital liked to describe it, fascinated Lasker. By the early สารเคมีที่สามารถรักษามะเร็งได้ทันทียาเพนิซิลลินสำหรับมะเร็งในฐานะนักเรื่องวิทยาดัสตี้โรสที่โรงพยาบาลเมโมเรียลชอบอธิบายอย่างไรแลสเกิร์หลงไหลเร็วจริงๆ